Legenda Danau Tolire. Alkisah seorang ayah yang berhubungan intim dengan putrinya. Sang ayah merupakan kepala desa yang begitu dihormati. Setelah hal itu diketahui penduduk desa, mereka pun diusir dari desa Tolire. Namun sebelum mereka pergi, sebuah gempa bumi dahsyat pun terjadi dan menenggelamkan desa Tolire. Warga setempat percaya itu adalah hukuman dari Yang Maha Kuasa atas perbuatan mereka. Alhasil, desa Tolire pun tenggelam dan menjadi sebuah danau besar. Sang putri yang mengetahui kedatangannya bencana pun melarikan diri ke tepian pantai. Namun tempat yang dipijak oleh sang putri pun ikut tenggelam dan menjadi danau Tolire kecil.